Bienvenidas y bienvenidos a un nuevo video de Eric Méndez y hoy vamos a hacer un tutorial muy chévere y es sobre pixel art. Resulta que estoy en este momento en un videojuego que se llama Kato Revenge y es algo que yo sé que les va a gustar. Les voy a dejar aquí un pantallazo, ¿sí?, del juego y es muy interesante porque pues bueno, es la segunda vez que trabajo en un juego como estos y ustedes pueden descargar el beta, ¿sí? Entonces, lo que deseo en este momento es que ustedes ingresen a esta página, ¿sí? Se llama ignitiongames.com/catorevenge y aquí van a ver, bueno, un splash art que realicé para ellos y aquí van a ver como un video del demo, ¿no? Es descargable, aquí pueden ver un poquito como el proceso y en la parte final entran al correo email, ¿cierto? Dejan su correo y su nombre, su name. Y aquí envían la solicitud para que les envíen el beta, ¿no? Entonces está para iOS, está para App Store, está para... Ay, se me olvidó, para Android. Y pues pueden jugarlo. Cuando ustedes ingresen, pues ya, por ejemplo, aquí aparece el loguito en el celular, Kato Revenge, ¿cierto? Y pueden jugar el demo. Entonces vamos a aprender a hacer cómo se trabaja en pixel art. Cerramos acá la pantalla. Y pues obviamente se trabaja en un tamaño muy pequeñito, pero hay que tener en cuenta ciertas características para poder hacer este arte. Lo primero que hay que hacer es irnos a Photoshop. Me voy a correr un poquitico hacia abajo para que puedan ver. Photoshop, nos vamos a preferencias del sistema, en la parte de generales. Normalmente siempre va a estar, o sea, en esta zona de generales está en bicúbica automática. Vamos a dejarlo por aproximación y conserva bordes definidos. Nos vamos, por ejemplo, a guías, cuadrículas y sectores. Donde dice línea de cuadrícula le hicimos 1, ¿sí? Y donde dice subdivisiones 1. Esto nos va a permitir poder pues manejar o tener un buen control digamos, de los píxeles. Esto es algo que es súper importante hacer porque por lo contrario puede que si no lo tenemos en cuenta pues no vamos a poder trabajar muy bien el pixel art. Le damos OK. Normalmente trabajamos en 48 por 48, a veces 96 por 96 y ya depende muchísimo de lo que se va a hacer, ¿no? Y le damos OK, 72 de resolución porque va para pantalla. Aquí tengo varios, ¿cierto? Del videojuego que estamos trabajando. Balas, que caritas, explosiones, ¿sí? Tenemos que botones. Bueno, hay varias cositas que hemos trabajado en el proyecto. Pero en este caso voy a hacer una pequeña... o sea, voy a hacer fuego, que me parece muy interesante para realizarlo. Otra vez subo acá. Listo. Dejo nuevamente mi imagen por este costado. Voy a hacer, ya como tenemos el archivo 48 por 48 píxeles, 72 dpi de resolución, escogemos el pincel, disminuimos el tamaño del pincel y va a quedar como este cuadrito, ¿no? Eso es lo que nos va a permitir hacer esto, ¿no? Trabajar por píxeles. Lo que voy a hacer a continuación es, voy a generar un fondo negro, Alt suprimir, voy a nombrarlo como fondo, hago una nueva capa y voy a empezar a diseñar, ¿no? Entonces lo primero que voy a hacer es hacer como la base, ¿sí? Un poquito más oscuro la basecita. Ahí. Entonces voy a dibujar acá, pero mejor en otra capa. Y fíjense cómo se va moviendo, ¿cierto? Vamos haciendo esto. Es como si, o sea, traten de dibujar normal. Control T, lo dejamos un poquito más en el centro. Podemos utilizar la herramienta simetría como para optimizar. ¿Sí? Digamos acá lo que hago en este costado, pues se duplica al otro lado. ¿Sí? Eso. Y vamos acá haciendo esta partecita. Nos vamos un poquito más hacia el negro, hacemos un poquito como de sombra. Un poquito de
amarillo para estas partecitas de acá. Listo. Esta se va a llamar madera. Y acá vamos a colocar fuego. Entonces en este sentido, pues si voy a quitar en este caso ahora sí la simetría, nos vamos a la mariposa, desactivar simetría. Y acá pues ya jugamos como con un naranja. Y hacemos esto. Vamos a esta partecita. ¿Sí? Entonces acá otro poquito. Entonces no es difícil, me parece como muy sencillo hacer esto, pero pues hay que conocer los truquitos para no tener como complicaciones o que nos enredemos. No. Entonces vamos pintando. Podemos utilizar opacidad para generar más cantidad de tonalidades. Voy a oprimir 3 para que salga 30% de opacidad. Y hacemos esto, ¿sí ven? Sale como otras tonalidades, chévere. Mira hasta alrededor, se ve como una transición bien bonita. Utilizo el blanco, ¿sí? Bueno, no tan blanco. Esta tonalidad. Alt. Y un poquito más de amarillo. 0 para 100%. Eso. Acá. Y por ejemplo, acá. Dar un poquitico de este color. Eso. Nos vamos alejando y ahí se va viendo como el trabajo, ¿no? Esto nos va a ayudar muchísimo. A veces tenemos como proyectos y a veces no sabemos cómo abordarlos. Oprimo 2 para que haya como un reflejito de color bien bonito por acá. Hacemos por último otro brillito por acá chiquito. Y creo que ya tenemos nuestra pequeña fogata, ¿no? Entonces normalmente va a verse así de chiquitico. Se ve chiquitico. Porque pues eso como, pues valga la redundancia, es pixel art, pues se va a ir como hacia otro lado, ¿no? Bajamos un poquito, enter. Y ahí tenemos nuestro ejercicio. Es muy sencillo, solamente es que tengan en cuenta la referencia, hagan lo que acabo de hacer y listo. Bueno chicos, ese es el tutorial del día de hoy, espero que les haya gustado un montón. Antes de finalizar, recuerden exportarlo en PNG, porque pues es lo normal que se hace y ya queda. Los invito a que vean este videojuego, lo descarguen y pues obviamente aprendan un poquito de este arte tan bonito como es el pixel art. Entonces pues nada chicos, les deseo éxitos y pues, espero que disfruten muchísimo de este material y nos vemos en una próxima sesión. Yo soy Eric Méndez y chao chao.